Nerrivimmi arsaarartartut nunatsinni pissartanngorniunnerat marlunngormamiit ippassaq tallimanngornerup tungaanut Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Klubbit qulit ukioq manna peqataapput. Tassa avannaaninngaanniit Ilulissarmiut, Niaqornaarsummiut, Attormiut, Sisimiormiut, Atammimmiut, Nuumminngaanniit klubbit marluk, Paamiormiut, Qaqortormiut, Illoqqortoormiormiut. Klubbit qulit tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaniit, NBK 88 Niaqornaarsummiit, Arfeq 85 Attumiit, Napa 86 Atammimmiit, NNAP Nuummiit, TTC 12 Nuummiit, PNAP Paamiuniit, K1933 Qaqortumiit, Ukaliatsiaq 93 Ittoqqortoormiuniit, kiisalu ukioq manna unammersuarnermut aaqqissuisut Bat 98 Sisimiuniit. Tassa klubbini qulinit katillugit inuit 180 missaanniittut. Tassa 190 missaanniittussaagaluarput una angallannermi kipusuugallalaarneq peqqutaalluni ilai tikinngitsoorput klubbit ataaseq ilaasussaminnik ikittaraluni timmisartortariaqarsimalluni. Ullumikkut aallartippugut taava tallimanngorpat ajugaanniutivinneq ingerlassavagut taava ullut tallimanngornerup tungaanut assigiinngitsut ataasiakkaarnerit marlukkaarnerit, ukioqatigiiaani meeqqani inersimasuni toqqaanerit tamaasa akuleeriarlugit ingerlassavagut assigiinngiiaalaartumik aamma inuit takusassaqalaarniarsimapput. Nukarlerpaat imatut inissimapput 2005-iminngaanniit qummut, ila, 2005-imi qummut, taava tulliit 2003, 2002, 2003, taava juniorit ukioqatigiiaat pingasut, taava tassanngaanniit qummut senior taamatut ingerlallutik. Nuannaarutigaara ukioq manna Sisimiuniissinnaagatta aamma tikikkatta tikilluaqquneqarluarpugut pisarnertut kingullerni eqqaamasat malillugit tamaani 2014 tamaaniippugut. Piffissanngorpassimavoq Sisimiunut tikeraaqqilaarnissaq. Ajunngilaq, nuanneqaaq. Nuanneqaara meeqqat taama amerlatigisut peqataanerat takusinnaagakku. Unammiartoqqaarnerluni aammami inersimasunngoraraluarluni nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataaneq pissanganartuaannarpoq nuannersunillu misigisanik pissarsiffiusuaannarluni. Taamaattumik pularinngilara tamaani pissartanngorniunnermi peqataanersi aamma nuannersumik nutaanillu ikinngutitaarnermik misigisaqarfigissagissi. Taamaasillunga nunatsinni nerrivimmi arsaarnermi pissartanngorniunneq pisortatigoortumik ammarpara. Tamassi tikilluakutsooqiitsi, unammilluarisi. Bat 98-ikkut ukioq manna ukiuni 20-nngortorsiorput. Aajunga aajunngitsorsuat Grand Old Man of Greenlandic Table Tennis. Unammersuarnermi aaqqissuisut Bat 98 nerrivimmi arsaartartut timersoqatigiiffiattut ukiunik 20-nngortorsiorpoq. Aallaqqaataaniillu peqataajuarsimasut aallartitseqataasimasullu Niels Nielsen nulialu Inger pilluaqquneqarput, kattuffiullu Bat 98 tunissuteqarfigaa. Bat 98-i klubbitut timersornikkullu angusarisartakkatigut angusarissaartuaannarsimavoq. Immaqa meeqqat tusarnaarlutik soqutiginnillutillu aamma sungiusaasut takkuttuartarnerat apeqqutaalluinnartarpoq aammalu taakkua sungiusaasut imaluunniit paasisartut taakku takkuttuartarnerisa meeqqat toqqissimatilertarpaat taamatullu aamma ingerlalluartarlutik soqutiginnilluinnartalerlutillu. Niels Nielsen ukiorpassuarni kisipajaami sungiusaasuusimavoq maannakkulli ikiorteqarluartalersimalluni. Ukiorpassuarni massakkut sungiusaasuugama taamatut imaattoq ukiorpassuit kisimaanangajak taakku sungiusartarnikuuakka massakkut ukiuni kingullerni assut iluarpoq ilaqutariit arlaqartut suleqatigilernikuugakkit taakkulu assut iluarpoq taakkua suleqatigalugit. Ilagisarpaatigut taava nerriviit suliaralugit aamma taamatut ukua kisimiilluni nerriviit oqimaatorsuugamik pinngitsoornak arlaqarlutik suliarisaqartariaqarmata. Bat 98-i pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnissaannut ukiut ingerlaneranni aaqqissuisuusarsimavoq. aaqqissuisuussagaangamillu sioqqutsillutik piareersalereertarnerarput. Ukiarli aallartissimavugut imaattoq taakkua suliariniakkat siumut ingerlaterusaarlugit kiaatunnguugaluartumillu. Massakkut tassa kiisami anguarput taanna imaattoq unamminissarsuaq Sisimiuni. Timersortitsinerinnaanngilaq, inuppassuit ineqarnissaat nerisaqarnissaallu isumagineqartarput. Aamma nerisaqartitsineq ajornartorsiutaalaarnikuuvoq ukiuni kingullertigut tamaani, massakkut kisianni angajoqqaarpassuit ikiuuneratigut massakkut oqarsinnaavugut aallartilluarpugut ulloq siulleq, neriuppugut aamma ulluni tulliuttuni taamatut ingerlajumaartut. Ol tamarmik inissaqarlutik Sisimiuni. Tassa taamaappoq qujanartumik atuarfik inissaqartitsivoq. Taama atuartut ima unammisartut tamarmik tassani najugaqarput. Ullut sisamat ingerlaneranni nerrivippassuarni unamminerpassuit tulleriiaaginnaavissut ingerlanneqarput. Kamperpassuupput kisianni sungiusimasorujussuuarput, oqarsinnaavunga eqqissimaartorujussuarmik ingerlallit kampit 800-ugaluarput kisianni ukioq manna ikinnerupput ukiuni siuliini. Soormi taava? Ilaasut ukioq manna ikinnerulaarami ukioq kingullermi. Eqqaasinnaavara ukioq kingulleq 1200 kamp ingerlappoq. Unammisussat piffissarisaartinniarsaralugu sapinngisamik imaattoq programmiliorpugut kampit pitsaasut ingerlanniassammasigit. Unamminermilu ataatsimi ingerlariaaseq pillugu Emili nangippoq. Nukarliit junior tungaannut sætsit pingasuusarput, 11-eqqaartoq ajugaasarpoq, immaqalu 10-eersimaguni marlunnik syv-eqqaartoq ajugaasarpoq. Taava juniorininngaanniit sætsit tallimat aamma taakku kisitseriaat atorlugit. Tassa ukioqatigiiaat tamarmik atuupput, kisianni nukarliit, nukarlerpaat tulliilu sætsit pingasuusarput sinneri sætsit tallimat. Kisianni inersimasunut ajugaanniutivinnermut finalini, semifinalini ima sætsit arfineq-marluusarput taanna sivisusinnaasoq. Holdturneringi kampit taava peernikuuagut kisianni qasseriarluni ajugaaneq naapertorlugit taava holdturneringimi kikkut medaljernissaanut angusarpagut. AVG point, holdturnering pointsystemi atuinnalernikuuarput tamaani. Angusarineqartussat ukiumi ukiumi nikeralaartuaannartarput, kikkut nukittunerusut nalunngereertarpagut. Kisianni nukarlerni aallartittoq qummut ingerlarusaarnerminni ukioqatigiiaat nikittaarami appaallalaarluni angummateqqillutillu. Kisianni inersimasut eqqarsaatigissagaanni ukioq manna pissanganartoqarpoq, arnat inersimasut Kalaallit Nunaanni nukittunerpaat ukiuni kingullerni ataatsikkoorneq ajorami ilai aallaqqasut. Kisianni ukioq manna tamarsuarmi ataatsikkut takkukkamik puljai sakkortoorujussuupput, taakkua pissanganartorsiutigisussaavagut. Angutini inersimasuni qularutissaagunanngilaq, Ivik Nielsen siuttuussasoraasi taanna Danmarkimi professionel akornanni bordtennisertartuugami uatsinninngaanniit qaffasinnarungaatsiartumik ingerlavoq. Bat 98-ermiut angusarissaartartunut ilaajuaannarsimapput. Ukiuni kingullerni 18-ini pitsaanerujussuaannartarpugut, aamma neriukkaluarput ukioq manna taamatut aamma angusaqaqqissalluta. Ilimagilluinnarpara taamatut aamma ingerlaqqissasugut. Inersimasugilluinnartuuvugut aamma meeqqat angajulliit aamma taakkua pikkorilluinnartut aamma utoqqasaartaqarlutalu aamma pikkorissunik. Ilimagilluinnarpara aamma taamatut ingerlasoqaqqikkumaartoq. Bat 98-imeersoq Ivik Nielsen pikkorilluinnartut ilagaat kattuffiullu siulittaasuanut apeqqutigaara allat piginnaaneqarlualeriartortut maluginiarneqartarnersut. Ilaana kikkorpiaq piginnaaneqarluarnersoq takusinnaasarpunga aatsaat tunngaviusumik iluamik trænerneqarsimagaangata. Talentit ersertarput, imaattoq aallunneqartut pileraangamik, arlalissuupput qujanartumik, niviarsiaq mikinerniit amerlasoorpassuit aallartikkamik ilaasaleramik, tassa taanna klubbillu kattuffiillu ikioqatigiillu suliassaat taakku siunissami tigummiinnarniarnissaat. Pikkorissorpassuupput ilaana siunissalli. Qulakkeerniartariaqarpugut ingammik niviarsiaqqanik taakkumi imaattoq unikkajuttarmata tigummiinnarniarnissaat. Nerrivimmi arsaarartartorpassuit takutippaat timersuut nunatsinni nuannarineqarluartuusoq. 700 tungaanut ilaasortaqarpugut, taava inuttusserput Kalaallit Nunatsinni qiviassagaanni ilaasortagut amerlasoorujussuupput, nunani allani sanilliutissagutta inuttusseq taavalu qanoq ilaasortaqassuseq ilaa ajunngilaq. Bordtennis imaat ajunngitsumik ingerlavoq aamma klubbi aqutsisorissaarami. Klubbi aqutsisui taakkua nukittutillugit Taava kattuffimmi eqeersimaartumik ingerlatillit tassa ajunngitsumik ingerlavoq. Nammineq mentalimik eqqarsarluarnaaginnassuutit. Ingerlalluarnermut ilaasortaqarluarneq peqqutaaginnanngitsoq Emili oqarpoq. Malugisarpara uanga uani timersoqatigiiffiit aalajaatsumik aqunneqartut, klubbit aqutsisorissaartut, trænerissaartut, taakkua ingerlalluartuupput. Timersuut tassani suugaluarunluunniit takusartakkakkit taamaappoq, aamma puatigiissut iluanni taamaappoq. Soorlu assuutigiinnarlugu tamaani aaqqissuisut puatiginissami nukittujuaannarput aalajaatsunik pikkorissunullu aqutsisoqarami. Soorunami aamma klubbit ilaat allat taamaappoq, kisianni una immikkut taasariaqarsoraara ukiut tamaasa taama qaffasissumik angusarissaartitsisartut ingammik inersimasut. Sisoraatinik sangusaarluni pissartanngorniunnerit ippassaani Sisimiuni aallartimmata sisoraartarfiup tungaanut qamussuit Iglo Mountainimit ingerlanneqartut ilaaffigalugit Sisimiut kangiatungaanukarama silagissorsiuvoq, unammeqataasussallu ullaap tungaaniilli kangimukareersimapput. KSP Qaqortuminngaanneersut, taava NS84 Nuumminngaanneersut, taava MS89 Maniitsuminngaanneersut, taava DSP Qeqertarsuarminngaanneersut, SSP Sisimiullu. Qassit missiliorpaat inuit? Inuit immaqa 140 missaanni peqataasut. Ullumi storslalommi ingerlanneqassaaq, taava aqagu slalommi, taava arfininngorpat Super G parallelslalommillu. Taakku aldersgruppit tamarmik taakku aqqusaassavaat? Naamik, Super G 14-ininngaanniit qummut taakku Super G-rtitaasinnaapput. Mikinerit naamik. Kisianni taakku slalommissapput, storslalommillu, parallelillu piumasut. Massakkut tikinnikuuvunga inuit 20-aallata. Tassa unammisussat taakkua iluanni qaammatikka malillugit 17-iupput. Sinneri unammerratissapput. 34-uvugut, taava ikiuuttut ilanngullugit immaqa 38 tassa palleqqavagut. Nammineq ilai takkullutik pigamik. 24-sussagaluaratta aqqutinik ajutoormatigut ikilisaanikulluta 12 nallarpagut ukioq manna. Maniitsuminngaanniit Saqqik, Ittuk, Qavani, Sikunik unngusaaqqagami. Sisamat peqataapput. Tallimaat tikinngitsoorami ajoraluartumik. Inuusuttuaqqat marluk 13 14-inik ukiullit. Taavalu uku arnat aappaa 30 ukioqarpoq, aappaa 34. SSP Alpin unammersuarnermi aaqqissuisuuvoq, sangusaartartulli kattuffiat aamma peqataavoq. Suliassarput annertooq siammasippoq, sinerissami tamarmik klubbit sullinneqarnissaat. Klubbit ataasiakkaat sullinneqaratik siammasissumik ingerlatsinissarput pingaaruteqarpoq. Aamma tamanna ersereertarpoq siammasissumik ingerlanneqarnera. Aamma klubbit nutaat, nutaaliarneq klubbinik sinerissami aamma taamatut aallartitsiartortarpugut. Tassa una unammersuarneq Alpin OL-ip akiussaaffeerpiarpaa. Taamaalilluni arlaannik ajornartorsiuteqassappata SSP-kkut uagut ikiugassaraagut ajornartorsiutaanik oqilisaanniassallutigit. Aamma taamaaliortuarpugut ukiuni amerlasuuni. Qaqortormiut pissartanngorniunnerni ukiorpassuarni peqataasimanatik nuannaarutigisaminnik ilaasaleqqipput. Nuanneq, nuannersorujussuuvoq, aamma qiimaallaataasorujussuuvoq peqatigiiffimmut. Taamatut aallartitseqqilluni. 2000-imi kingullermi peqataatitsipput, ukiut 18 qaangiupput. Maannakkullu piorsaanik aamma aallarteqqilerluni. Maannakkut peqataatitsisarneq ingerlanneqalernissaa naatsorsuutigivarput. Aamma siuariarteqqinnissaa. Qaqortormiut kingumut aallartissinnikuuvugut. Taanna suliassarigatsigu timersornermi annertusaassalluta, taamaalilluta inuit nalugaluarlugit atortorissaarutit atorlugit pissarsiarisarpakka uangaanerusoq. Taamaalilluta klubbit aamma ilaqqippagut kingumut. Aamma Qaqortumiit qujanartumik massakkut aamma eqeeriartulersimavoq. Aamma Qaqortumiit ilaasoqarpoq aamma nuannersorujussuuvoq taannartaa. Sangusaartartut klubbit amerliartorput aamma naatsorsuutigaara neriuutigalugu aappaagu Tunumiut aallartissimassallutigit kingumut. Aamma siornatigut tamakku ilaasarami. Meeqqat mikisunnguaniit utoqqarnut unammeqataapput. Tassa agguataaqqasupilussuupput, kisianni annertunerusumik meeqqat taakkua aamma samminerugatsigit maannakkut. Tassa inersimasoqarpugut soorunami taava inuusuttut inuusuttuaqqallu taava meerarpaalugit. Tassa sapinngisamik aldersgruppit tamaasa aallartitsiffigerusuttaraluarpagut. Kisianni sapinngisamik meeqqat amerlanerupput. Inersimasut ikinnerullutik taava inuusuttuaqqanik akunneqarlutik. Inuusuttuaqqaniit 16, 17, 18-imiit qummut ilaatitaqarfigaagut utoqqartaallunga uanga Israelu. Taakku naqitassat eqqaamaannarlugit kanani tarfikkuut. Angallanniarnikkut ajalusoortoqarnera pissutigalugu ingammik Maniitsormiut eqqugaasimapput peqataasussat affaasa missaat ilaatinngitsoortariaqarsimagamikkit. Ilungersungaatsiarpugut taavalu qanoq oqassaanga taamatut iliorusunngikkaluarlugit taamatut iliortitaariataaratta. Artornangaatsiarpoq iiasariarluni narrujuumminissaa pillugit tamakku eqqarsaaterpassuit takkussuuteriataarput. Tassa allatut ajornavissumik qulit peertariaqarsimavugut bordbanernerusut. Tassa angallanneq taanna avannaani ilisarnaapput angallannikkut pitsaanerpaanngitsumik atugassaqartitaanerup kingunerisaanik inuit 20 tassa maannarnikuupput Sisimiuni. Sila aammalu aput nakkaasartoq sisoraartartut sungiusarluarnissaannut apeqqutaalluinnartarsimapput. Qaqortumi lifteqannginnami. Taamaalillutik weekendit marluk maanngarnissaminnut sungiusalaarnikuupput. Snescooterinik qaqqalianeqartarlutik. Eqqarsaatarlutillu timersortarfimmi nukkassarnik ingerlanerivaat. Timersortarfimmi taavalu atuarfiit eqqarsaatarfianni sungiusartarput, tassami nukkassarput annerpaamik. Taavalu tasersuut qinngualiarlutik sisorarput aamma. Isseqattaarnikuugatta taava aamma sungiusarpallaanngitsoorluta juullip kingorna issingaatsiartukasiugami. Taamaakkamik tusaamanarpoq aamma Sisimiuni taamaassimasoq aamma Qeqertarsuarmi allamillu tassa. Taamaakkami sungiusarneq una annertuallaartorsuusimanngilaq. Sila taamatut periarfissaqartitsinngikkaangat illup ilua atorluartarpisiguk? Ilaana tassa sungiusarluartarpugut aamma qujanartumik ukua meerartagut ilai aamma saniatigut timersuuteqaramik taamaallutik aamma imaattoq. Nukit tungaatigut aamma malinnaalluarput. Maniitsumi Apiltunilu anorillu tingillugu pisaramiuk februaari qeqqa qaangertoq aatsaat sungiusarluta aallartippugut. Weekenditai taakku marluk atorpugut, arfinilaarlugu sisoraakutsoorpugut qujanartumik. Ukioq manna aputeqarluarpugut, aputeqarluaqaaq. Taava tassa taanna iluaqutaalaarpoq. Aamma maluginiakkanni massakkut aamma aputitigut ajornartorsiuteqanngilagut, tassani aamma ukiut tamaasa ajornartorsiuteqarneq ajorpugut. Taava illoqarfinni allani aputaassassimatillugu malunnartarpoq ajornartorsiutaalaartartoq, kisianni maani ajunngeqaaq, naak saannersaqalaaraluarlugu. Tulluartorujussuuvoq tassa aamma soorlu massakkut qassit 100 tungaanut angoreerpaat massakkut imatut itersisorujussuunngilaq. Aput immaqa isseqattaarulorsimanerminik taava aamma pistinpuulin naqittaqattaarneqarsimagami malunnarpoq aput iluartorujussuuvoq imatut nakkutinartorujussuunani annikitsunnguamik piiaaginnartarpugut. Iluaqaaq. Anori naalagaasarami tassa taassuma peertoortaramiuk tingillugu. Apisartukasagaluarpugut. Unamminerit aallartinneqartinnagit sisoorfissaq peqataasussanik tamanit misiligarneqaqqaarpoq. Ajunngeqaaq. Tassa misissuataaraq soorunami sivinganertaa taanna manngernertaa kisimi taanna aalajangiisuussaaq. Sinnera neriuppunga ajussanngitsoq. Tassa uanga akisussaaffilerpiarpara formanditut sisorarfik aallaqqaataani qulaaniit naqqanut tamaat pisullugu misissortarparput. Ulorianartoqarnersoq ujaraqarpat imaluunniit poortit sangungavallaarpata orlinngappata imaluunniit muminganut. Tamakkua uagut akisussaaffigaagut isumannaatsumik sisorarneq ingerlatinneqassasoq. Sisunagu pisuppara qaavaninngaanniit samunga naqqanut. Ole Geisler ilagalugu. Tassa ajorinngilarsi. Ajorinngilarput, akuerivarput imatut ulorianartutut taasisinnaanngilarput. To, en, go! Ajunngilaq, manngerpoq. Kisianni qulaatungaani biilit atuallassimavaat, taanna ajuusaarnarpoq. Soo. Aa. Tappikani biileqartarpa? Immaqa biiliusimanerpoq, immaqaluunniit ATV. Kisianni biili assakaasuisa inersuit tappikka. Immaqaak trailerpeeq. Aamma tappikani susimaasut. Kisianni ajunngilaq paani. Soo, paani manngerippoq, ajunngilaq. Nuannerunarpoq. Uanga nuannerunartippara. Uannut sakkortulaartorujussuarpasippoq uannut. Ilaanni una aseq qanoq issanerpoq. Tre, to, en, go! Nuannisarfigaarput aasiit aatsaat taama misiliinnginnatsigu ilaasarfigereerlugulu. Nuannaarutigisorujussuaq taama aputigissartumik Maniitsumut naleqqiullugu. Aputaa sisorarfissarilluarpoq. Suu, ajunngeqaaq. Naammassilluarsimagaanni takusinnaavara tulluusimaarnartorujussuuvoq. Unammisut soorunami angusarissaarumallutik tamaviaartarput ingerlalluataavittarlutillu. Una soorlu massakkut ullumikkut storslalommerpugut, aamma takkajaajuvoq, boardit qassit 45-upput, taamaakkamik nukeqarnerit aamma teknikkiissaartullu taakkua tassa ajugaasussaassapput. Qularnanngilaq aasiit medaljerpaalunnguanik angerlaassiumaarluta. Kingullermik 20-t sinneqalaarnikuupput 30-angajaat. Immaqa taakku eqqaasioqqissinnaassuugut. Kisianni nalunartuaannarpoq pingaarneruvoq unammititat ajoquseratik apissiffissaminnut apississasut. Apuukkut naammagivaat qanorluunniit angusaqartigaluaruit peqataavugut. QSP peqataatitseqqinneq taanna nuannaarutigeqaarput. Naatsorsuutigivara apuukkut ajunngilaq. Apuukkunik ajornatik. Aallalerputit. Neriuppunga siornatulli iusassasoq. Aamma sisoqqaalaartukasigugami periarfissaqarput. Sangusaartartutoqqat arlalippassuit ukioqqortussisimagaluarlutik suli peqataasarput, 68-inillu ukiulik Carl Ingemann utoqqaanersaraat. Tassa tunusaarusumik taasarpagut. Taakku aamma amerlalaartukasiupput. Aliikkutaasarput aamma. Uani nukarleq aapparissavara marluinnaassaaq. Qanoq ilimagisaqarpit et, to, tassami taakku inissiffissatut ilaa kisiisa? Ajunngitsumik ingerlassaguma suujussaanga. Qanoq ingerlassagavit? GM-eqataalerama Sisimiut siullermeerfigigakku taanna pissanganarpoq. Massakkut ukioq manna pissanganera annikinneruvoq. Aatsaat maani ilaalerput. Naamik, aappassaalerpara maani. Aappassaalerpara. Massakkut pissanganera annikinnerulaarpoq. Saatatiinnaraluassavara. Yes. Startnummer 117. Tre, to, en, go! Unammisassat sisuoq. Suu, tulliuppunga. Qassiuisi ilissi ukioqatigiinni? Tallimaagunarpugut, tallimaat. 50, 55 ukiullit. Qanoq ingerlassagavit? Tassa taanna pissanganartua, pissutigalugu piffissami kingullermi annertunerusumik sungiusarnikuunnginnama. Kisianni isumannaallisumik misisoriarama immaqa ajornavianngilaq. GM-ernissaq tungaanut piareersarluartut misigisimavit? Naamik, piareersarsimasoqarnerusinnaagaluarpoq. Kisianni ajornaviarunanngilaq. Qanoq angusaqassagavit? Asuki, naluara. Neriuppunga ajunnginnerusumik angusaqarumaartunga. Qanoq piareersartiginikuuit? Ukioq manna piareersarnikuunngilanga, uani angalangaatsiarnikuugama aamma issingaatsiarnikuugama. Ataasiarlunga soqarpugami. Tassa piareersartitunnguara kisianni soorunami qangali sisorartarnikuugatta apuukkuuma tassa ajunngilaq. Tassa taanna uanga angorusukkakku meeqqakka ilaagamik taamaammat ataata ilaaguna aamma tassa ajunngilaq. Tassa apuukkuma nuannaassuunga. Qanoq sukataartigissagusi, Kaaliorut? Tassa immitsinnut unammissagut soorlu ukiut kingulliit. Suu. Sisuorta naagutsigu tassa nuannissaaq. Suu. Taava paasissavarput qanoq kammagiitsiginerluta aamma. Suu. Unammiuataartarpugut ila. Suu. Kingorna kina ajugaagami? Uanga storslalomimi ajugaavugut. Aa, uanga slalomimi. Suu. Massakkummi? Massakkut tassa unammersuassaagut. Suu. Nukissagut kisimi naalagaapput. Suu. Kanani. Apuukkutta takussavarput tullianilu sisoqqilerutta. Pissanganalaarpoq. Tre, to, en, go!